Lalpa'n eimate pui in revival crusade program a zan tawpna, zan pen pen leh hun program tawpna a tawp pen pen mu thei ta u mai mai pui tumtu Lalpa Pathian kiang kipâk thu ka gen masa. Tarik 9 nitâk khan kipan hi a, a sawt chu bangna tu cha chom talo ahi ta. Hun buai umte, hun haksate'n ei tun khum thut thut ziang thei lak in, program, i gam government a la guanggalte leh ginglo mite program tamtakte haw um lak in ei le program i siam a. Ama haw'n le a chandan dungzui lawk tak mai in mang intin uh, en le i chandan dungzui lawk tak mai in i mang a. Khawvel lei lam thilte ah chun vang chu thawm ha tak mai in hung ziang le hinle, tu chu i program matte haw hi vangam thuguk ahi, kumtuang hinna thuguk program ahi. Zia program a lawtinna hi gen taksa ban nang leh kei khut ah kinga hi ti. A lawtinna hi Lalpa Pathian i kipat kipan in ziakin i mang zo thei ta, i mang zo mai mai le lawtinna kichian in, a vel a vel in Lalpa Pathian kiang in kipâk thu ka va gen ti la. Pathian thu la ngai ka zawng ding kisai diu. Lengte panina bung 2 chang kipat hin sim i tin. Lengte panina bung 4 chang 1 kipat ahin, chang 4-na chan sim i tin, a zaw phat leh Thupuan bung 3 chang 11 leh bung 2 chang 25 sim dingin Pathian thu ngaithai tiu. Tu'hin jawlnei pawl lak ah pakhat, mi pakhat zia chu Elisa kiang in a hung kap ta'n, La suak ka pawsal a thi ta'n, la suak chu Lalpa a la kicha mi ahi, ti ahi. Himaleh a leibatna pa a hung a, ka chate pani chu suak dingin a hung kipui mang tai, a ti. Elisa chun ama nu kiang in, Bang hun bawl piak leng la nuam em? Ei hil in, insung ah bang la nei em? a ti. Ama nu chun, La suak hin insung ah sathau bûk khat tilo bangmacha a nei puai, a ti. Ama chun, Pawlam ah chia inla, la invengte zosia kiang um leh bêl aw, la hil kawm in. Zia zaw chuleh lût inla, la chate tawh khut kikam hung unla, um leh bêl awng zosia sathau chu sunglut un, a dim taphot chu koidok zel in, a ti. Thupuan bung 3 chang 11-na, i doina, i chang tenna te haw chau sim dingin. Hung vak ziang ding ka hi, kuama'n a la lawtin chu a lâk piak lona dingin la neisa kha pha tak in bawk det zing ta. Hung vak ziang ding ka hi, kuama'n a la lukhuk ding chu a hung lâk piak lona dingin la neisa kha bawk det zing ta. Bung 2 chang 25. Ka hung kit masia la neisa kha a la bawk pha zing ta. Ka hung kit masia la neisa kha a la bawk pha zing ta. Lalpa'n a thu a thak tak mai in a kochuamte le i malsawmpiak ta hen. Tuta hun i thupi ding hile, la neisa kha bawk pha ti thupi ding, la neisa kha bawk pha. Aw, i neisa i bang maw? La neisa i bawk pha ta ngai, i neisa, la neisa kha la bawk pha ta ngai. Khawvel thil in chianna kawng ah i um leh bêlte, i nei leh ngate hoi, hoi tak ah i bawk pha ta hile, a matna ding dik tak i mang si dai chu maw. A etsakna'n, i insung ah chun bêlpi lianpi tak mai i nei a. Ama chu hun zosia kimang pua, a neu neute chu zingkal tak a kimang a. Zia bêlpi i neisa kha hoi tak cha i bawk phat sek na ahile, bêlpi a huan ding hun mu mai chu. A hun tak han kimang thei, i neisa kha chu. Zia le tu zan hun unaute haw, i neisa la neisa la bawk phat ding chu bang hem la kingai kit em? Chanchinpha thu kiti hi maw, i Khristian hina i kum za val hi tai. Eima bang ei mai mai Khristian hina, aw, thingtang mite Khristian hina i kum za val hi tai. Centenary lei dong zo tai. I ziang maleh, a thingtang mite Khristian hina chu kum za val maleh, nang Khristian la hina i kum 70, kum 80 le tum nai lo mai ti chu. Hi ziang maleh mihing dang kum a chon ta, kum 10 i ti kha le bang veng veng gual a ti kial a ta chu. Ahile zia ngaitua ding. Khristian insung ah piang i hi. Khristian sakhua sei ding i hi. La neisa la cha hen le, Lalpa'n a nasêm ding ei koi a, tak lai tak ua pe tang nasepna ka nei nung ahi. A tam zaw i ka nei u lai Bible châng ka hette chu ka mai. I neisa hi ei koi chu maw le. Tuzan in thupi kha la neisa u phan te, la neisa kha Lalpa'n a ti chu. Chanchinpha dang hawl u ti a. Chanchinpha dang khawvel a um, i hetsa ma hi. Tu chung ah program i siam ah, ken thu ka gen le la ngaithâksa u. Bible châng i sim ta, i simsa, i hetsa, i hetsa, i ngaithâksa, i hetsa, i donsa, a thak i hawl phot a kibuai ding. Lim le lam le lam dan thak, lim dan thak hawl in buai ding, unaute mu zo lo ti le. Nangma umsa kha poimaw chu maw. La neisa kha la poimaw. Zia ka chun tun, tu chu ei program u, Revival Crusade program tarik 9 zan a kipat te hung bang to pek a sun na kham lai te haw tawh kipawlkhawm mai. A unaute haw, hun hung chia zel a, la maban ding a hin tu chu la ngaithâk, la mat phat chu a ngai. Tu chu la ngaithâk, i ngaithâk u la mat phat chu lo ahile bang a lo ma ding. Zia ka chun chanchinpha thu dang ah, zia sâng hoi zaw Bible zil tin la sâng hoi zaw la buaipi phot leh buai mai mai ding. La donsa, la ngaithâk tâksa, tarik 9 zan a kipat a sun hun kikhop zaw, kikhop zaw cheng a kipat a la ngaithâksa khanglai ten la mat phat chu. I gen ta kha la maw, phatlona mun ah i mat dingte, lungngaina mun ah i mat dingte haw i gen a, la don tâksa, la het tâksa, la mat phat chuam lo ahile, cross bul tung zo pua'n a ti. Zia cross la puak lo i van gam tung zo lo ti. Zia chun la het tâksa hi bang a hem, la ngaitua, la lungdil a la khum tâksa bang a hun tak a la mat theina ding ah chun Khrista panpina nisin i tawh nisin la tawh ching ding poimaw. Mi tam takte haw chun maw, ka hat zo ta pua e, ka chau zo te. Aw unaute haw, hat zaw ding leh chau zaw leh, hat zaw kit a ding leh a chauna, a thathawk zaw kit a ding a chanchinpha ka hawl lo poisa leu ka. Tuni program kichai ta ding la gen tâksa in, i upate'n thu hung gen ta tu, i pastorte'n thu hung gen ta tu, en ti upate haw khenkhat bang hi uk ni ni a pe chu maw, hung gen le, ni tu. Tuni tak a gen pai tawh la te u le chu chu ne lo ti ni u. A ti le. I siam maleh, tun tak i gen la mat phat chuam ahile maw, ama kha le tui tak mai gen ngai thei te. Chanchinpha gen thiamtute, thugen thiam gen kiu a ka suapite haw, thugen thiam chuam chuam le ngai le chuam kiu a, amau haw gen le maw chanchinpha i tho. I hun man a kichai ta, zia kibot ti hi. Kochuam program hun kisiam tawh ei nei hun kidem lo ding ma chu. Zia hun a chun a poimaw pen chu la that ta hun a la hetsa, tu chu la donsa la mat phat chu a poimaw. I neisa hi ei le poimaw chu, i donsa hi poimaw chu. I donsate i va dong to zia ding, ngaitha to zia ding hi. Zia i neisate i mat phat zel ding poimaw hi. La neu lai kipat chanchinpha thu la donte, ama sawlchâk Paul in Timothy kiang a gen, la nu, la pi Loisi leh la nu Eunike a kipat a la hung don tote kha a ti chu. Aw, i don tote ma hi ei ve ei chawmtu chu. A thak i hawl e ti lo. Tuinâk putna chuam i hawl a, tuinâk hing kha dawn tak i sak u. Tuinâk hing putna chuam hawl i tai phat ahi, i mu mang in i chau sek ahi kha. Unaute haw, khanglaite haw, tu'hin le kingaitua ti mu, sun hun i program gual kha mang talo te leu kha hung chawk kha chu. Zia phat tak leh thalêk dam keu hung ding ta ka ti. Thalêk dam keu lo hun a khan Lalpa la kona koi Lalpa hung panpitu chu mangsa e. En ti Abraham cha, a suaknu tawh cha Hagar, Hagar tawh cha Ismael kha. Abraham khan tuithawl a, tui thun piak a, vaithum a siam piak a, sabengtung a puaksak a, sawt a amau nucha kha le chia a thalêk dam keu. Aw, tui um lai khan nu masa kha la maw. Hagarte nu le Ismaelte nu chan kha tui um lai nu masa a, vaithum um lai nu masa a, vaithum a nei a, tui a dawn a nuam tak mai lo. Unaute haw, a ban chu bang an thalêk dam keu hung tung, tui um lo bang, nêk ding um lo na mun hung tung tau. Tui um lo na Nute haw le kingaitua thak a poimaw hi. Chanchinpha thu la donsate, la ngaithâk tâksate, pate haw le la don tâksate, i ngaithâk tâksate i mat phat chuam zel a poimaw hi. Hatlo hun a ei hil ding i ngainat bung bung hun a, ei hiltu ding i mu zaw lo hun a, i hetsa la hi ei mat phat chuam le chu. Zia gual chun tangvalte, nungâkte haw, khanglaite haw le, la pawtdawna mun ua khan maw, kikhopna hun le um ta pua'n ti, biakin umlona mun le um ta tin ginglo pua'n a. Zia phat tak chun a poimaw pen chu la don tâksa, chanchinpha thu la het tâksa la mat phat chuam a ngai hi. I gen chun a pakhat a umlo ta ni le hun bi kisiam ka ti kha maw le sung a, ka um hin kha, a gûk cha ka um hin. Zia kha la mat phat chuam a ngai kha chu. Chanchinpha dang hi bangma um puai, Bible tilo leh Bible dang hi umlo ahi. Jesu a thu um tilo ngal in a dang bangma um puai. Chuleh a thak le umlo ahi kha. Aw, tuan thu lui hi maw, nisin in a thak zing ahi kha. I pian ma kipat kisi hi, leilung siam ma kipat guatlawksa thu hi tuni chan a thak zing ahi. Zia chu dingin ka suapite haw, la hetsa la donsa la mat phat chuam lo ahi chun chau sek, kipûk sek ding ahi kha. Zia chu ahile Isabel-te nu chan kha le hung, kha le gamteu kha hung tung ta. Aw, a nêk tu chu a bei ta, vaithum a bei ta, tui la a bei ta. Zia phat tak ah chun maw, nausen a gilkial a, nausen gilkial a ka phat ah chun a nu chun nausen thi ding chu en ngam pua a ti. Thalchang kâp phat a ding ngei in a gam la. Zia phat ah chun nausen ta ding chu van a Lalpa he, Pathian he, van zaw cha sawn. Hagar tin, Hagar, Hagar, nausen chu bang a ti a ka ma hem, nangma hi nam lopi tak mai siam ding ka hi. A lopi tak chu, aw unaute haw, thagau a dam cha ka kihe a, Lalpa kipat za mang ka hi ti kihe a, Lalpa i ko thak kit ai, ama'n ei dawnhu ding ahi ve. Ziaziak ah chun la hetsa la ngaithâksa la mat phat chuam mai. Ama Isabel kha ka Lalpa'n a dawn, nam lopi tak mai siam gual a khan, Lalpa la biak, Lalpa la kona leh Lalpa la lungngaina khan hung he ni intin, la ma lam khan khua di zosia ama'n hung gel piak intin, la chiana Lalpa'n hung phutpi ding ahi ti kichian. Zia ding ah chun Lalpa'n hung malsawm a. Ama chun neisa mangphachuamtu kha Mosi. Mosi chanchin kha la ngaitua kha ve. A bul in sut ta hi. Mosi kha maw, a pu Jethro belamte chim ah a chia a, belam kha chim chim, Lalpa tâng kha a tung to, Horeb tâng kha a tung to. A tung to na man chun Lalpa'n Israelte ka khawm kit hi Lalpa khan Mosi kha a puidok ding a sawl a. Zia a sawl a khan, Mosi, Mosi, ka mi Israelte ka khawm kit hi, a sawl a khan bang a pen, bang a cha pe lo. A pu belam a chinna a khut sek tiang khut chau ahi ve. Aigupta lengpa Pharaoh do ding, Aigupta lengpa Pharaoh tawh kituak dingin Lalpa, Mosi kha Aigupta lengpa sakol sâng ah sakol hat zaw, Pharaoh chemjam sâng ah chemjam hat zaw, Pharaoh sepaite sâng ah sepai hat zaw, Pharaoh chemjam leh thalpi sâng ah ama thalpi hat zaw dingin Lalpa'n a siam em? A beng bangma pe lo ahi a. Mosi kha bangma cha pia lo. Leng gilo tak mai Pharaoh do ding a kha, Pharaoh matchâk sâng ah hoi zaw Lalpa Mosi a pe. A neisun, a neisa tiang kha ei pe matchâk sâng chu. Mosi, Mosi, zia tiang kha chu kuan in bak sek kha di, a ti bak sek kha di, kuan a kisuak a. A bei in man a ti lem, a bei bak kit le tiang kha bak sek. Zia kha mangcha Aigupta lam a sawl in, a neisa tiang khut mangcha in, Mosi, Nile luipi kha khen a, tui kha thisan a kisuak a. A lamdok kit a maw, va, thosite, gialte hite bangma kin natna dawtna chipua kha tun khawlaw ahi. Zia bep chu gen talo in maw, Horeb tâng ah suangpi kha le tui a sukpawtsak a. Zia bep chu gen talo in tuipi san kha le tiang khut ma le pawt a sukpawtsak a. Aw unaute haw, la donsa, la neisa a hun tak a mangphachuam thei ding Lalpa'n a, i donsa i neisa hi ei ve a lung chu. Eihaw pi hi i donsa tawh i kihen ding kawm kawm ahi chu. I koi kimu kawm kawm, kikoi pawt kawm kawm, a phan den pi pi phat leh kimang thei tawh kipai ta. A thak kihawl sek ahi chu. Bang a ti leh kochuam chau sek. Bang a ti leh mimal hinkhua masam sek. Aw, i hetsa, i tonsa hi bang phat chuam lo ziak hi ve. La lim la lamna te a geldok kit ta maw, nang leh nang kisuhat kit ta maw, i la gen taksa i ti chu. I sermon te kha khaikhawmna in la kit kit ti maw. Ama la la bit ngei kha maw le, Ziklag khua, mêlmate'n a la pulum a, zia chate tawh mang zaw maw. Panpitu ding sepaite khan suang a sia lo, bot lai lo khan. Panpitu ding kuama a neilo. A neilo phat chun ama chu Lalpa Pathian ah chun ama lam ah a kisuhat. Lalpa Pathian chun ama leh ama kisuhat. Zia chu Lal David in ama a neisa, Pathian a neisa ma khan ama leh ama kisuhat. Ziak leh hetsa la donsa la mat phat chuam lo, chau zing ti le, ngui zing ti le. Revival program te hi kin hal hun in na ti. I pa tawh pa leh speaker te na hal na hal mang zel in. Nei zel te hal zel in na ti. Zia chu hilo zaw ding hi unaute haw. La hetsa la donsa la mat phat chuam pai. A dik tak mai nute haw i hal vak puk vak ahi chu. Numei lungthim leh vok kuang dong a ti na ma. Naupang haw chun chia ko ven la ti le hetna pawl leh dan le dong chun. Thagau lam ah hile hechian vak u, man le man sua vak u ahi chu numei te haw pi. Unaute haw, kochuam hal zingna ding ahi, a thak a thak i hawl a ngai pua. Tu chu ei ngaithâkte haw hun dai mat phat chuam ei dam sung ei dai te. Zia bep chu gen ta lon kum tuam dam ei dai te. Hia Mosi ngei kha le Lalpa'n Pharaoh thulanpi ni khan gâlthuam bangma a pe pua. A neisa belam a chin a ti. La neisa Bible la hetsa thu ti la mat phat chuam a pua. Zia la mat phat chuam ei la bangma ti ken kilik pua. Zia thupi mat ding a ti bangma ti ken kilik pua la ka ti. Ti le ka sa na ta chu la neisa. Ei haw pi maw i neisa i vop phat lo zia kilik leu lo si ki le chu. Kikhawm pei lo. Kikhop ti kuan phat leh i na hung tam dia. Kikhop ti kuan phat le kihung puai dia kai chu. Dak 8 ti hun phat khu le sep khawm ti hung tam dia. Nungâkte haw le, i tho tam va le. Ama la kiman thei, kikhop ti kuan a kiman ngai mawng mawng loi loi. Hun lo sia hun awng nei, kikhop ti kuan a hun awng nei lo. A buai, ka buai hi ti a, a va chiana va la lo chak la um ding tu. Aw, tu sa le tu kiang ti haw le ngaithâkte, revival crusade program la ngaithâkte. I la ngaithâk tâk sa i mat phat chuam lo zia kichau sek ei ve, kingui sek ei ve. Ama Mosi khan thil dang bangma a doi pui kha la. Lalpa le thil dang bangma piak te pua kha la. A neisa piak pua kha ei ve poimaw kha. La hetsa chanchin la thu ei poimaw chu. Khuti la hun mi khen thiam ta na. Lalpa nangma, nangma kisuhat te nei. A ban ah chun Lal David kha. Lal David kha hi, zia hun i gen ding hun lai chun lal ahi ngai lo e aw. En ti a, a pa khan a ute entha dingin kidona mun lam ute entha dingin a sawl a. Ama David ngei khan le a ute nêk ding a pu. Ama kha chia zel a, chia zel a. A tawp tawp chun maw, a ute sepaite, Israel sepaite, Filistia sepaite kha kido dingin kigâlchan a la um ta. A tulai pau le duty post ti a la um ta. Duty post ti a um ta ti chu. Zia chai le Philistiate haw kha maw, Suko mun a, Suko tawh Azeka phaizawl kikâl khan a kikul u. Zia phaizawl kikâl khan a kikul u. Ai Israelte haw kha Ela phaizawl a kikul u. Tak mun a khan Lal David a va vâk lut e, David a va vâk lut. Ahile, ni 40 hial a dinna ngai hung ding sek a, a chona ngai hung cho sek, Goliath kha, Goliath kha. Ama kiko kikha David in a he ta, David lungchangna a na ta. Ama khan a het phat ah chun, kua hem zek tan lo, zek tan lo khu kua hem? Pathian hing sepaite, Pathian sepaite cho sek chu kua hem? Aw, Hi ziang maleh sepaite'n David naupang cha kha phal pua. E khai, nang hi maw? Ama dawk hun kuan thei pua. Zia pa khu a neucha kipat a gâl do dan kizil, gâl do dan thiam. A let le lian ahi chu. Tawng 6 lam mi ahi chu. Tawng 6 chu a feet in tia leng tulai chu feet 8 in feet 9 hem te mai ti. Eihaw tawng let bawk hi ahi chu. Kei tawng hi hilo. Upate tawng le hilo. He chu ahile ama khu gâl do dan thiamsa hi, mi ama unaute haw. David khan mêlma lam a en pua maw. Zia Goliath kha David in en lo ahi kha. Philistine lam le David in en lo ahi kha. Israelte lam le David in en pua ahi kha, hoi tak lam he le. Hatchungnung Pathian ama ne zo ahi chu. Hallelujah, Lalpa lopi a chang na. Unaute haw, ka do na mun la tun a, basakna mun la tun phat le maw, zo ding a kiginchâk lo phat leh Lalpa Jesu Khrista la en tan. Mualpho lo ding. La chanchinpha chu donsa he ngaitua tak, mualpho lo ding. Nang leh nang kisuhat in Lalpa'n hatna a pui ding. Ziaphat tak chun a thu kha hung kithang a, Lal Saul a khan he a kosak ta. A mu phat ah chun, Goliath do ding ah chu ama chu lawm lawm mai. Saipi nuai niksa vak tawh kibang chu. A te a neu dan dan chu. Lal Saul a khan le a phal lo, hi ziang maleh David chun ma gen. En ti, ka pa belamte ka chinna, Samuel pakhatna bung 17 na pan. Ka pa belamte ka chinna, sagawmte, sakeite a hung, belamnote a hung nêk u sek u. Ahilo a hung tawh phat ah ka del khen a kam u kipat in ka va huk dok sek. A kam u kipat in ka va huk dok sek a. A hung pei kipat in ka kidelpi sek a. Sagawmte, sakeite ka khial lum sek ahi. Lalpa hatna sim ahi chu. Bible ah Samson kha sakei that zo ngai kila. David in le sakei a that ahi chu. Samuel pakhatna bung 17 na thu a sim ta. Lal Saul a kiang a gen ahi chu. Ahi, David khan a pa belamte a chinna ah, zia Philistine zek tak lo pa Goliath a dona khan bang a chawi em? A pa belamte a chinna mun a la chawi mai. Vaisuang se to maw, a pa belamte a la hawlna tiang bol kam chawk ahi ve chu. Aw unaute haw, a neisa kha ama he, a donsa kha ama he, zia kha mangcha in Goliath a mai Goliath chi. Lal Saul a khan a nei le nga ten a thuam a, a gâlvan ten a thuam a, hi ziang maleh David khan, ziate ka kivan khâk lona hi ziakin ziate kum in tawi thei pua ka. Unaute haw, khawvel um sung in sual ka i dona ding ah chun taksa gâlvan ei kivan guat phat leh la kizo ngai lo. Taksa gâlvan hi bangma hilo hi. Thagau lam gâl dona ding ah chun thagau lam pa hi a poimaw ahi. E, ka unaute haw, thawlawm tha kuan pei lo man a, thawlawm khanglai tha kuan pei lo man a, tha kuan pei lona pha in zat pe ut zaw i lei chun chu mual pawt di. Aw, kuan pei lo man a kilepdan khanglaite thingpi khat te le dawn te mu te thingpi man le tuak tiu a lem chang lo. Hung um thei ka um lo le le hung um thei. A um kha khat dei ni kha. I kum a kha um ai kha, la pi kai kha. Kisuan la. Zo kha bawl lo ni. Taksa lam ah gâl do ding tu tia chun hiam na thal. Awngphaw hoi tak tak kithuam u. Mu thei awngphaw kithuam u. Mu thei meithal a chawi u. Maleh thagau lam thil ah gâl do dingte hin chu maw, unaute haw, chanchinpha hesa i donsate i mat phat chuam zia i lunggil lam kipat ei do zaw i hi. Aman David khan ziate zosia chun kipan in ti ka tawi thei pua. Aman lungawi tak man a tawi tak taksa. Vaisungse kha a la, tiang kha a la, Goliath kha masawn dingin a chia ta ahi chu. Lalpa hatna a kikoppi. Lalpa a matcha, a matcha ka hi ti he ama kha chia. Lalpa a muang a, a pa belamte a pian kitna, tiang khut le, tiang le vaisungse kha suang a chia ta ahi. A neisa ei nei maw. Lalpa'n, ei David, zia mai mai chu hau ta lui. Hi Goliath a sâng a chemjam hiam zaw, hi thalpi hat zaw, a kâp thiam lo ding ahi, hileh a mit nei hung piang ka ti diak lo ahi chu. A neisa ama a tepsa. Mangcha in Philistine mipa tawh hung kituak ta. Ziaphat a chun ama'n le a suang chan kha, a vai suang siam a chu a pe a sia phat a chun maw, Lalpa kha a chang in a pang a, a chal kit tak in a lut a thi lo kai chu. Aw, David in a gawl tanna ding chemjam le keng lo ahi. Goliath a zet tan lo pa'n a neisa, a kawng a vop a chemjam a zut to. La David in a gawl a tan ahi, unaute haw. Pathian in i neisa sual gâl dona ding ahin a mang chu ahi. Zia neisa chu keima hin ka nei ka hi tia, hangsan tak ei tin ahi chun maw, i mêlmate khat a kipat khat i ngen ding hung pawtdok se ti kichian. La het talo tau. I ha het talo tai, chanchin pha thu. Ahi ka unaute haw, i zui pei lo man tawh chu mi thada. Kawng ken ken man le ni lai ta tau. Kawng kawng a chan kita kha le ma chun lu. David ngei kha a neisa bangma um puai ti thei pua. A neisa vai zosia a mangcha in, ama'n a donte ding bangma um lo maleh, ama'n mu lo Pathian a mu, mu lo Pathian a mu ziak a khan, zia Goliath kha a zaw ahi ti kichian. Mu lo Pathian, taksa mit a mu lo Pathian, thagau lam ah kichian tak Pathian mu chang kit tak. Bang a tirna maw? Vangam kai ding ka sam ngam lo. Gawtmun lut ding le lau, vangam kai ding le ngam lo. Khoi tak chu um ding? A lam kan um ta lo. La hetsa tu chung ah Pathian thu i ngaithâksa, i don tâksa hi maw, tunung pai lam ah phatchuam i gen tâksa gen in, aw, nilai tâk deu i tan tin, beikual thupite, nilai zan thupite hung sim tan a tin, kiginza hi tan tin, sermon hung ngaitha ta tin, kei gual a kiko, zia kikâl nusia hung ngaitha ta tau chu, dau le dau dong lote thugen hung ngaitha. Zia phat a chu unaute haw, la hetsa, la donsa hi tawh hung ngaitha ta, la zop zel ngai kha. Chuti chu la zop lo ahileh, nang a kipat khan hâlthakna bangma um thei lo. La zop zingna ka hileh maw, ka hat puai ti hun um lo le, hat zing. Ke beng beng i kochuam pate haw hi, no. Tangval leh upa ting thei lai sa hi aw. Ama leh tangval pa sa. A hat tak lo dan dan hi. Thawlawm le lam khial khial tak an ti. Tam deu chawi ti maw, puai lo ta pua le. Malsawmna le ka Lalpa Jesu min ka don in ti bang bang ka tau chu. A khangdawng deu pen pa hi la ti, a tumpi chu chu zen tau. A nêk hun phot zo lo ti hi zen tau. Aw, unaute haw, tho ta hitiu. Kitungdok hitiu, na sim hitiu. I het tâksate nang phatchuam hitiu, i kochuam sung in nang leh kei khut a kingai. Amau khut i ngai mai ta, amau etkol ding a chu, amau thu i kine pai le fel kei. I don tâksa, i het tâksa i mat phatchuam. Amau hi chu, a hun tu khat tu ka ti puai. A kum tam na ma tau chu gen ta chu ka maw. Amau hi pa i ngai cha. A thak mu daw ko kipan. A thak um ta amau hi. A pianthak na sawt thei ta ta. 1960 a hung ti un 60 ka ti um ta kei lo. Zia hun lai kipat piang ha tuni chan a sep ko ta chu pa te hi le. Puan hi le chu chu, thing le le ku le ku thei ta puan na. Thing le hi tu tu na ke tha ta ti. Ke khat le chawi le. Testimony lu le lu thei ta. Tulai pilna hi tawh Pathian thu i gen 90 le ti lak lam uan cha hung pat na hung kha hâl thak zo talo ka hi. Thiam tak a. Hi siang ma unaute haw, la la het tâksa, la don tâksate la mat phat chuam ahi chun maw, hâl thak in ti ngai pua, la hâl zing le. Hile ka gen nop pen chu hi, revival crusade program i mang a, khanglaite le, in counselling pawl, nute haw le la hung lam nop sam na chu lam. Tha kit le lam lo di le chu le. Hat tak in chia ko kitam khanglaite haw le. Maw le, ka hung zil e, i kizil tilna kha hoi khop mai. Zui le la zui ding mai. Hile le, hile le, mi hawmthaw thei ding hial in zui kitam. Nu leh pate ei koi dan ah, ei gât dan ah, amau kha lim nuai ah um thiam a zui ding kha ka tawh. I hawmthaw pai accident deu kha. Titanic long hi a gen ui, a dang dang le ka te pui khutin la yang tiu. A hat ta lua, a hat ta lua. Aw, lung ama sâng a lian zaw a siam zaw hi nai lo. Ama kha le a lian pen a hoi pen ahi chu. A siampa khan le gen kha lo. Pathian zat in le bangma lo zo pua'n a ti hi lai chu. A pauchap ko dan kha maw, a siampa le a chung a chung a ti kha lo chu. A pha ta. A hat ta lua, accident a kimuang ta lua. Zia gual chu gingtu chia hat ta lua, lim thak hâl thak chia hat ta lua, sawt tai lua ahi. Amen. Nungakte haw le, i tangvalpa hung pu lo ti mai leh mawk tok tok ti lo ti val ti. Siam pha. I le siam pha zo di ko te a phasa haw ta. I kizil tilnate haw, i don tâksate haw kha maw, zia kochuam huang sung i hung um a, nu leh pa nuai i um ahi, i mat to zel i thil poimaw. Kochuam pate haw le, i pai pai di nu, i gen tâksa chu a dinmun i het chu la, i va et mawng mawng le maw. An ka nêk, an tun ta an nêk chu lawm lawm a ngaina um tu. Nagate hotel, sami ni biak la haw chi, biak haw. Bangma bangma niam tu liam ta haw chi. A dan a ka gen hong gen kit ka. Zia gual chu i ta zia unaute haw, tangval pawsal lam keu hâl thak ta un, a hoi hoi thei na pi. Amau hi kichai leu maw, amau hi kichai leu, kochuam upa bei um tiu haw. Kochuam upa ding ti haw le lawdaw ngai kha. Le, zu a dawn ding a kisiam patna ding a têl ti haw kha la bawl lo. Zu dawn dawn ding kochuam upa ding têl piam thak lo di chu. Kochuam na le la kon kha maw maw hung têl daw, pi chin kochuam hung kol le bang. Hel thai ti no, a thi kum san san thi sia ti tu hi lo ma. I sau maw hi le. I nu i pate nung a hung ding ta ka ngaitua le, eihaw hi ki muan chi um nau hi le, thagau le mi diak. Dik la sak lo le chaw kha. Kingaitua ta hoi maw. Ahile, hung kienkawl to ding hi ta. Kikhopnate haw, la saknate haw le tu gual a hung nuam talo le kha. An tawp le hun a, tu gual i chanchin a tu ngai tak taksa, masang in a don taksate kha nei in, zia mêlma kulpi do hi ti, Jeriko kulpi suchi hi ti u. Aw i mêlma, Setan a ding zing, Goliath a ding zing pa hi, Lalpa dingin a sep pa hi ti. I neisa i mang pha chuam ding, zawna chu Khrista chansak ding ahi, Lalpa ei malsawm. A ban khan maw Peter chanchin kha le he. Zan khawvak in len a sep a, len a sep a, zawna tui tung le vai kha sawt. A lawsam ke. Pakhat le man, man mawng mawng lo, man lo. Zan khawvak in len a sep. Ama kha kisin pan maw, kisin lo, kisin pan maw. A thiam tak tak. Peter khel a len se senior, ama ziak a len hung kisiam lo ka di. Bible sim leh Peter len se dan kha hung he pua. A hung ngaitua, ngaitua leh len dan kha hung ngaitua, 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 a hung ngaitua kha ama ziak a len. Len se thiam a thiam. Ahi chu mi khawm. Unaute haw, en ti, Gen thiam ziak in lawting ahi. Maw le, gen thiam ziak in lawting ahi. Kichei thiam ziak a le mêl hoi ziak ahi. Chia thiam ziak a le kinit lo ding ti le ziak ahi. Kiti sung koi sung. A ban hen na pai lo ti lam. Aw, Peter kha zan khawvak in le la sep a. Hi ziak ma lam ah khan lawtinna nei pua. Zingkal Lalpa Jesu Khrista a hung a, ama khan Peter, lithu lam chu na leng sek in, tak lam ah chu na leng sek. I Lalpa Jesu Khrista khan leng dang a pem, a thak a pem, a hoi zaw a pem, pem. A lawsakna ngai ma leng kha i leng. Ama ngei a lawsakna ngai ma leng kha a pan a. Lalpa Jesu Khrista thupiak in a si ahi a man ta mai kha. 153 tak pu kha. A nuizat um zaw i gen thei kha gen tam ta. A nuizat um na tak tak. I doina pen tak chu Lalpa Jesu Khrista thupiak awi a, Lalpa ti dan a, i Bible ei zil til dan a, aw i ngaithâk tâk sa kipat a, ziate bang pat chu man Lalpa thupiak a na i sep chun kilawting ding. Lalpa panglo chun la thiam zilna kha lawting pua. Lawting ti ngai le chun le maw kân a mai. Lalpa panglo chun la zi le cha etkawlna kawng a, la pawsal etkawlna kawng a, la zi etkawlna kawng a khan Lalpa a panglo chu a tawp phat leh kân a mai. Kingaitua tak i unaute haw. Thu i don tâksa, i het tâksa i mat mat chu poimaw lo, la neisa a lo tak. Ka en a, a lim kha lo a lim, a kipâk kha lo a kipâk ahi chun, ka kipâk sek. Nang le la kipâk sek, i kipâk sek ui le un, eihaw sa a kipâk zaw sek i pa, a pa, Pathian kipâk sek. Thagau a lim kha lo a hung lim u, thagau a hal kha lo a hung hal u. Ka Lalpa thupukna siam kha lo te la hung siam chu Lalpa hi a kipak a, van khawpi a thawm sek ahi. Belam 100 lak ah pakhat a mang a, 99 te nusia pakhat hawltu chun nang hi a hung hawl zing ahi ti kichian ahi. Zia chun Peter ngei khan Lalpa thupiak buaina a siam ah a lawting ahi. Nang le thupiak buaina la sep chun lawting ding ahi. Zia gual chun maw, meithainu hi Elisa in bang a tem? Pathian thu i simna chu, jawlnei numei pawlte lak ah, tu'hin jawlnei pawl lak ah mi pakhat zi Elisa kiang in a hung kap ta. Ka pawsal la a thi ta, la suak ka pawsal la a thi ta. La suak chu Lalpa kicha ma ma hi ti le, hi siam maleh en ti he pu. La suak ka pawsal a thi phat ah chun, a leibatnate a hung u, ka chate ni sal in suak dingin a hung pui ta, a beidonna a nei ta. Ama meithainu khan a lungkhamna a tut, a tak in a tut e. A gamvai hawmtute kiang a tut puai maleh, Israel gam ah, Juda gam ah, Samari gam ah, zia gam ah khan vaihawmtute kiang a tut pua. A tutna ding dik tak Pathian mi kiang a tut zaw ahi. E, la lungkhamna, la beidonna, la haksatna ti haw kha, kochuam upate thagau lam la buaina ti kha, kochuam upate pastorte kiang tut sek ta. Nang la lawite kiang la tut phat ahileh, la lawite, a khut kibawm ahi chu ti giak phat ahileh haksa sa sek. Ama meithainu khan a lungkhamna kha Elisa kiang a tut a. Elisa khan, aw, hei chu bang hung bawl piak leng la nuam em? Bang hung bawl piak leng la nuam em? Bang hung bawl piak kit em? Insung ah bang la nei em? Insung a nei khai chu, insung ah bang la nei em? Aw, khai la suaknu hin insung ah sathau puk khat tilo mal pat, bang kitna ding ah chun maw bangma a nei pua. A chate puidawk kitna ding ah chule bangma cha a nei pua. Elisa chun, hin paisa, hin ken tu chun a paisa le kawng tem tu hile cheque kawng tem kha lai a, hin cheque hi a sui a ba pen pe lo ei. Zona chun cheque le hung pun, bank le hung pun. Manager ti ahi, ahi lo. Aw, Elisa khan thil thak bangma pe pua. La nei bang um, a neisa chu a dot kha. La donsa hile Lalpa'n a hung dot zing kha. La ngaithâk tâksa kha helo maw hung ti chu ahi chu Lalpa'n. Ama ngei khan le numei thainu kha, sathau buk tilo kha, sathau buk khat tilo kha bangma tak a um pua. Ahileh Elisa chun a gen ta, Chia inla, a ti. Chia inla, la in lam in chia kit inla, la intêlte zosia kiang um leh bel a awng zosia va khel khawm inla, koi insung in lût unla, koi kikhâk khum unla, sathau, la sathau, ka sathau tawmcha um chu, zia bel hawm la khel khawm dia sung lût un. A khut lam ah a sung zaw le mai thei, ngen cha. A sung ahileh maw, a bel lian a hawm kha lian maleh, a sung na kha neu le, a bel lian kha ding masa sian a ta. Ahileh ti phat leh koi dong zia lo, bel hawm zel a zia lo, a sung zel, a sung zel, a sung zel. A tawp tawp ah chun, a nau a chate kiang ah chun, bel hawm dang kha ei va lâk pek lai ti mu. Maleh a chate'n, He nu, Bible chu he nu kiti ua, ti tei tei ding. Le ngaitua ngai, zik lo lam le gen lo ngai, zik ai chu ti chian. Pathian chu la gen lam chun, ka ti kha ti le lâk ken chun ka ti a, zia lam pang kai kai lo chu. A sûn ka ti le zia le ka gen hi, thupuan hi le kigen le ka mun. Number 120 kigen hi. Aadhaar card kihal. A lau thim thim sa le. Aw, um le bel te chu ka khel khawm inla. Ama le khel khawm a, sung a sung lo, a dim vek ta, le phat a chun sathau cha ta. Lalpa, la neisa kha, la tâksam di hun tak la mat phat chuan a ahileh, la hung pi kit hun a, la hung dim le hun a khat a chawlsak dok sek ahi. Maleh, zia phat tak chu le la kiang a chia, hat a hat a chia thei kit pan sek, la man a kiang a ma. Zia phat tak a chun aman le Pathian mi kiang ah chun a va chia. Thil umdan chu a gen a, amanu chu Pathian mi kiang in a hung a, a kiang ah chun thil umdan chu a gen phat un, Elisa chun hutin a gen a, Chia inla, sathau chu va suak inla, lei matna pa chu kitin, a ti chu. A ban kha chu nang leh la chate kibâkna nei ta. A neisa, a neisa kha kibâkna la nei te chu. Ahileh ka hutin gen ti, nu leh pa neisa kha kibâkna la nei guat le, nu leh pa hung lo zaw man te kha. La ek na te. Taksa lam a le, aw, pi ti kikhual ta mun khang lai te. Bang a ti, kochuamte in tawn um te, ten ka bâk suk, mun bâk suk te. Hun kinei lo. Hun kinei talua. Hileh i leng a hun nei lo. A zia hun gen in ka. Zingkal thaw hak zi. Zingkal dak 5 vel kitho em la tung vak. I ti le, i khawtâng ui ki mu cha cha. I khawtâng ui, Haflong kongpi i mu tu, tu pi lai chu ta si. Zingkal ta hung kinei le, in le hung pa ta ve. Pathian in damna ei pe le kimu kit un le bawl bawl lai ti ve. Hapta le hapta khat ko ka nu ni hung kit na la. Ai ka phat ta ma ma khat chu keu chawl tam zaw. Da ko ka thu ko keu chu. Keu chawl tam zaw. Ta te a hung tha na keu kisa thiam man keu chu. In neite haw tawh kipel bak a den a haksa khoi ko. In neite tawh mai la kisa thiam a nop ta. Ko bak ti ko. Zing thing ta chu in nei ta. Zia chu nu leh pa in le, i chit tu hi sa lo hile. I naute haw hi. I mu thau gam ding. Hisian le ka i, hisian le ka thau lo, i mu thau. A thau hung bol, boiler a chau bol. Boiler a chau bol em tang in mai a kan thei ta le. A chuk kum a ne le. E ha na sa bol tu tu. Ken chu ne nuam tak tak lo, ka ne nuam pui ti lo, nuam te ko tum ama lo ma te ba zo lo. I thada sa. Aw, ka i bak ni kha ma. Aw, unaute haw. I hetsa i donsa te i mat bat chu ma ngai a. Meithai numei khan le, a insung sathau kha bangcha in bang a dim thei a, na a siam thei a, ama le ama le kito del thei ta kha la. Pathian ti Elisa in malsawm phat chun, Lalpa la malsawm theina ding chun ka suapite haw, Lalpa la hung panpi theina ding chun ka suapite haw, a malsawm la panpi theina ahi a mat thak chu hi chu. Tu hi program kichai ta, la mat hon hung tung tai chu, thil tak in. Tu hi ken hat hat ka hung ti, a thugen dik mai mai hi le la lim pau chu. Nang lam dok ngam pua'n a. La thau, la thau le nuam phai chu maw le, la kichawm ut pua'n a. Dan pha le tha dan nuam ma zing ni i gen ngai chu. Ai, la haw la chu ni gen pua'n a. Vuan ngam di hun nai ta le chu. Sunday school hung la bang bang le maw le. La imut zang pa, la imut theilo pa le Sunday school kai kai tin ti vial ta. Imu ziang ta le. Lupna chung in Sunday school kai kai tin ti vial ta. Imu ziang. A bawl mun pen pente, in kibawl mun lo sak thin vial la dai. Zia hun ah chun unaute haw, tu a i het tâksa, i don tâksate hi la neisa i la bawk phat zing ahi chun, mual ko pua'n la. A ban ah khan, hutin a gen ta chu la, Thupuan zik ah chun maw, ka hung kit hung vak ziang ding ka hi tai. Kuama la lallukhuk ding chu lâk piak lo la dingin la neisa kha bawk det zing ta, la neisa i bawk det ding bawk a zing. Lalpa Jesu Khrista'n kochuam pasagite lekha thotna la khan, Philadelphia khu kochuamte kiang ah thugen kha ahi. Kochuam a dem tak tak le a pachat le um a, hung vak ziang ding ka hi tai. Kuama la lallukhuk ding chu lâk piak lo la ding, la neisa hi bawk pha zing ta. Aw unaute haw, i Lalpa Jesu Khrista hung vak te hi tai. Zia khawvel buaina tuiphan kidawkte leh zia khawvel thutamte Lalpa hung kitna ding a naisak tai chu. Ziaziak ah chun ama'n hung vak ziang ding ka hi tai. Kuama la lallukhuk ding chu lâk piak lo la ding, la neisa kha bawk pha zing ta. Lallukhuk dong lo ding kuama kum le ka ti kha la maw. Aw, pastor pu, pastorte haw, upate haw, a chuam a ma haw, chang chuam vel pun ti lo u. Tuna bang ka ti a, van gam a chu ni le puan lo um talo ding a. Ngawn chan a lallukhuk ding chu le, a tu lo ngawn ni a. A ni za tum ti mai mai. A ziak khat chu a poimaw na chu, lallukhuk chuam ding kuama um. I leng ua lallukhuk dong ding ti chu. Hung vak ziang ding ka hi tai, kuama la lallukhuk ding chu lâk piak lo ding, la neisa bawk pha zing ta a ti hi bang a hem? Chanchinpha thu la hetsa, la donsa te la bawk phat zing ding ahi ti chu. I bawk phat zing lo lallukhuk chan ding ti. Aw, kaifialna lallukhuk maw le, kipâk zingna lallukhuk i don. Aw, gâl zotu lallukhuk, sual gâl i zawna lallukhuk, ni cheng a sual la zaw zingna lallukhuk kha chang ding. Mitin lallukhuk, mitin a chan ding chin ka kiang in, poisa la um tai, guang tuamsa la um tai ti chu Lalpa Jesu Khrista. Ziaziak ah chun ama hung vak ziang ding ahi ta. I lallukhuk ding in midang a chan lo la ding, i neisa i bawk phat zing tai. Zia chu ahile, chang 25, bung 2 chang 25na khan le, ka hung kit masia la neisa kha bawk pha zing ta. Ka hung kit masia la neisa kha bawk pha zing ta, Lalpa Jesu Khrista. Ama hung a tak te, a hung kit kikâl in i neisa, i donsa chanchinpha thu i bawk pha ding Lalpa le ti. Gitlo mite lak in, nang khan Khrista a chêng le em, Khrista bawktu nei em ti le ti het chu poi. Zia chu hi, Lalpa thupiak poi neisa ma i donsa ma hi mat phat chu. Lalpa ngâk pua i donsate i mat phat chu. Ei haw pi hi a thak thak, a thak thak, a thak thak i ngai si. Aw, a lui in kisu thak zel hi tiu. Chuti chu i neisa bawk phatna chu. Tu chu i program siamte, i hun matte haw zosia, i cha hun in gial, i cha hun in gial. Ahilo ahile, tu chung a hun program i mat ma ma, i donsate zosia, i neu lai i hetsate i mat phat chu ma. Zia chu Lalpa Jesu Khrista, Philadelphia kochuamte kiang ah chu, hung vak ziang ding ka hi, la lallukhuk ding chu kuama'n a lâk piak lo la ding, la hetsa, la donsa, ka chanchinpha thu ka kitiamsate kha la mat phat chuam ding, la vop tet zing ding ahi a ti hi. He unaute haw, tu chung revival crusade program tun kim ta kipat a tawp chan tu chan ei thu liante hi la vop phat zing a, zia ma ah chun le la don tâksate a lo zing a, la vop phat zing a, la nei nei zing ahi chun lallukhuk chang ding ahi. A gingtute chu lallukhuk a chang u. Ginum a ngâksetute chun lallukhuk a mu ahi. Ziak a chun buaina lak ah, haksatna lak ah, thiamtu lak ah, hat tak leh hang tak um a, neisa vop a lallukhuk chang thei dingin Lalpa'n a thu gen.